Qhov. Qhaus qhov cia qhaus qhaus. Cia qhaus qhaus lawm. Piav los lus txog no. Hnub no yog 31 lub 12 hli ntuj na, 2025, uas kwv no coj peb los ntshai hauv qhov qhaub no, no Vaj Paj na, no peb kuj tsis tau pom no thiab, lub no los nyuam ua tshiab xwb yom. Es uas kuj zoo kawg thiab, kuv mus thaij duab ua si os. Es uas zoo siab cov niag leej twg pom no los los saib na, no kuj yog qhov tseem zoo thiab, cov nyiam nyiam Paj na na. Ntawd na, sib ntsib dua. Hnub no yog hnub vas thib 31 yom, pab tij me nkawd coj nyiag tuaj ncig ua si na. Qhov no yog lub Vaj Paj nyob Qhov Qhov na. Aib Lis coj peb tuaj ncig ua si rau qhov no na. Yog hais tias nej leej twg xav tuaj ncig no ces hu xov tooj rau Aib Lis na. Koj tus xov tooj ces koj hais kiag rau koj xwb Aib Lis. 0987610484. Hu rau tus xov tooj no ces nws mam coj nej pem ncig na. Lis Thoj Hmoob Thaib Teb Thuas na. Nws paub txhua yam nyob tus Facebook yom. Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg nyob lub teb chaws twg los xij peem na, mog peb yog Hmoob na. Hnub no kuv tus me txiv wb los txog lub Thaib teb no lawm, zoo tiag tiag los txog Hav Paj na, Hav Paj mas zoo kawg nkaus li na. Es noj qab nyob zoo rau nej sawv daws txhua txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus niam tus txiv, tus kwv tus tij nyob qhov twg los kom nej noj qab nyob zoo na. Mog ho kuv tus me txiv wb los txog Thaib teb no wb tseem pom noj qab nyob zoo na. Es nyob zoo nej sawv daws txhua tus, lub 12 hli ntuj vas thib 31, 25 rau xyoo no, nyob zoo nej xyoo tshiab yuav los tom ntej no sai na. Ok, ces yog lawv ua kom khav na. Ok.